Ég heiti Steingrímur B. Gunnarsson og kennari við Tækniskólan, skóla atvinnulífsins. Í þessu vídeói ætlum við að skoða hugtökin innri spenna og innra viðnám spennukjáfa. En það er þriðji hlutin í fimmta skiljuverkefninu í rafmagnsfræði fyrstu annarinnar sem kennd í Raftækniskólanum. Innihald erindisins hefur að geyma efni frá ýmsum aðilum eins og sjá má á tenglanum hér á síðunni neðst til vinstri. Erindinu skipt upp í þrjá kafla þar sem við skoðum fyrst að spennukjafa er skipt upp í annars vegar skautspennu eða eins og hún oft nefnd pólspennu og hins vegar í innri spennu. Annar kaflinn fjallar innra viðnám í spennukjafum og svo skoðum við tvö dæmi útreikninga á skautspennu og innri spennu. Fleiri æfingadæmi eru á innu, kennslu vef skólans og þar líka tengill á vídeo sem á YouTube þar sem ég fer yfir útreikningana. Við skulum byrja því að skoða hvað við erum að meina þegar við erum að tala spennugjafa. En spennugjafi tæki sem mynda spennu á milli tveggja eða fleiri skauta. Og ég segi fleiri skauta vegna þess í rafölum er hægt að framlega þryggja fasta spennu. En spennan getur verið mynduð á mismunandi hátt, til dæmis með efnaorku þar sem spenna myndast vegna mishlaðina efnasambanda. Og með rafal þar sem spennan mynduð eða spönuð með hreyfingu segla og spólu í segulsviði. Spennukjafa sem byggja efnaorku eru auðvitað rafhlöður og þær eru annarkvort einnota eða endurhlaðanlegar og svo eru rafgeymar og þeir eru eins og við vitum endurhlaðanlegir. Og við höfum hér sólarpanel líka með vegna þess í efnasamböndum sólarpanela mynda spenna fyrir tilstuðan rafsegulbylgna sólarljósins. Sólarljósið er í raun og veru rafsegulbylgja. Spennan sem framleitt með sólarpanel flestum tilfellum notuð til þess að hlaða inn á einn eða fleiri rafgeyma. Rafalar eru spennugjafa sem byggja á segulsviðsverkunum. Með þeim búum við til annarkvort triðspennu eða jafnspennu. En spennugjafa spennan sem við notum nefnd skautspenna eða pólspenna. Og hér mynda hnettinum vegna þess að þar eru tveir pólar, norðurpóll og suðurpóll, en það ekki þeir pólar sem við erum að tala endur við erum að tala skaut á rafhlöðu til dæmis og þá tölum við skautspennu eða pólspennu en spennan inn í spennugjafanum kölluð innri spenna eða íspenna á ensku electromotive force. Í rafölum eru bæði efnislegt innra viðnám vegna núnings hreyfanlegra snertiflæta og rafmagnslegt innra viðnám í stator rótar vegna áhrifa rafsegulsviðsins á rafstraum sem rennur í spólu rafalsins. Í rafgeymum og rafhlöðum innra viðnám í raflausnum og efnasamböndum. Við erum sem sagt með innra viðnám rafhlöðu og við erum með ytra viðnámi þá það eitthvað álag sem við leggjum á. Leggjum við og tengjum við spennugjafann. Og í spennugjöfum, eins og eru algengir, eru innra viðnámið í íhlutunum. En ytra viðnámið er það sem við tengjum við það. Hér sjáum við línurit yfir álagspró og sjáum að skautspenna lækkar með vaxandi álagi nema ef við myndum gera sérstakar ráðstafanir til þess að halda spenninu stöðri. Og sem sagt ef nægt afl fyrir hendi. En við skulum skoða hérna að við erum með ytra viðnám, við erum með óendalegt viðnám, síðan 44 ohm, 33 ohm, 22 ohm og 11 ohm. Í hver skipti sem við lækkum viðnámstöluna, eykst straumurinn og spennan út lækkar sem við sjáum hér á línuritinu. Hérna sjáum við teikningu af jafnspennugjafa og riðspennugjafa og við sjáum við erum búin að setja mótstöðu hérna til að tákna innra viðnám spennugjafans og þá það kostum það jafnspennugjafi eða riðspennugjafi. En að teikna innri spennuna og innra viðnámið í sikkurlagi bara gert í þess að auðvöldara sig að átta sig á vinnumáta rásararnar en að sjálfsögðu þetta eins og einn og sami hluturinn. Álagið sem við tengjum við hér sem sýnt utan brotalínunar.
Hér erum við með bókstafi til að nota í formúlum. E táknar innri spennu spennugjafans og lítið E er það innri spennan þegar við erum með marga spennugjafa samtengda. Eins táknum við innra viðnámið með RI en í þeim tilfellum þar sem við erum með marga spennugjafa samtengda þá notum við lítið R fyrir hverju og eina selvu. Síðan að U skautspennan og R upsilon ytra viðnámið eða álagið. Innri spenna spennugjafans er mæld með því að mæla spennuna á pólunum án álags. Eins og við sjáum hérna myndinni, við setjum hér mælir, tengjum að hérna beint á pólana. Segjum að rafhlaðan sé 1,5 volt og mælirinn sem við mælum hér með sýnir þá 1,5 volt spennu. Og það er þá innri spenna hennar vegna þess að mælirinn sjálfur eða viðnám mælisins er svo hátt að hann tekur svo lítinn straum að við segjum hérna innan gæsalappa við getum sagt að straumurinn sé núll. Spennufallið inni í rafhlöðunni í þessi tilfelli E yfir innra viðnámi að jafnt á straumurinn sinnum RI við sögðum að mælirinn við tæki engan straum þannig að við markvöldum 0 með innra viðnáminu og ef við markvöldum með 0 er útkoma 0 eins og við vitum. Og hérna sjáum við rafmagnsmynd sem við myndum setja upp sínu hérna innra viðnámið og mælirinn hérna hann er með það óendanlega hátt viðnám þannig hann er ekki að leggja neitt á rásina. Þess vegna erum við með 0 volt. Þegar við tengjum álag við spennugjafan streymir straumur rásina. Hann rennur gegnum ytra álagið merkt hérna RI RY en hann rennur líka gegnum innra viðnám spennugjafans og við það á sér stað spennufall inni í spennugjafanum. Þess vegna verður skautspennan sem við merkjum með U lægri en innri spennan sem við merkjum sem E. En til að gera rásina aðgengilegri skulum við taka innra viðnámið RI út úr spennugjafanum og staðsetja það eins og sýnt á næstu mynd. Þá sjáum við að rásin eru raun tvær raðtengdar mótstöður RI og RY tengda við spennugjafan E. Með heildar viðnámið RH saman sem RI plus RY þar að segja innra viðnámið var sagt 1 ohm ytra viðnámi sem við tengdum við var 9 ohm, 1 plus 9, 10 ohm. Til að finna strauminn, gamla góða formúlan okkar, deilum viðnáminu, heilda viðnáminu upp í spennuna og sjáum að það eru 10 amper að renna í þessari rás. Bæði spennufellin í rásinni eru margfeldi straums og viðnáms. Eða viðnáma, þetta eru 2 viðnám. Og við finnum spennufallið yfir innra viðnámið 10 amper sinnum 1 ohm sem sagt 10 volt. Í innra viðnámi spennugjafans tapast sem sagt 10 volt. Ytra viðnámið það eru líka 10 amper sem er renna þar í gegnum 9 óma mótstöðu eða álag. 9 sinnum 10 er 90. Þannig að skautspennan í þessu tilfelli verður 90 volt. Við hér erum nokkra formúlur sem við notum í dæmum hér á eftir. Við erum í rafgeymi sem er 12 volt í innri spennu og 0,02 ohm innra viðnámi. Er tengdur startara í bíl sem tekur 150 amper í ræsingunni. Og það spurt hvað er skautspennan. Og hér erum við með upplýsingarnar sem eru gefnar í dæminu og við skulum skoða U er jafnt á E mínus straumurinn sinnum innra viðnámið þar að segja E er 12 volt straumurinn 150 amper og innra viðnámið 0,02 ohm þá sjáum við að U skautspennan er 9 volt ef við markvöldum 150 með 0,02 þar er 3 draugum 3 frá 12 og fáum 9 volt þannig að spennan fellur
um 3 volt og fellur niður í 9 volt. Við erum annað dæmi. Reiðströms rafall gefur 228 volta skautspennu þegar hann er lestaður með 16 ampera ströym. Innrafiðinámið er 125 milljón eða 0,125 ohm. Gerðu tengimynd og merktu inn gefnastærðir og reiknaðu innri spennu rafalsins. Hér erum komið með tengimynd fyrir spennugjafa og innrafiðinámið og við vitum að spennan út hér er yfir ytra viðnámið er 228 volt 16 ampera fara hér í gegn og innra viðnámið 0,125 ohm. Við þurfum að finna innri spennuna þannig við þurfum að snúa þessari formúlu segjum E er jafnt á U plus straumurinn sinnum innra viðnámið. Skautspennan var 228 volt, straumurinn 16 amper, innrafiðinámið 0,125, margfeldið 16 sinnum 0,125 og það eru 2 volt sem við leggjum við skautspennuna sem er uppgefin 228 volt og sjáum að E er 230 volt. Og þar með líka þessar yfirferðum innri spennu og innrafiðinám spennugjafa. Takk fyrir.